Anya laki din! Amoy lang arudan na nagalsam na itakilikiliyo ang ay unayan. Angut-angutan nyo pailaang mat nanang. Ako man kitito kilik-kilik doon na bang dumatla ang banta. Ay, pakpakawan nanang. Sapay kasla, kabakiran na itakilikiliyo. Nakita nyo man na nagpuskol, tiruot na. Kaman ko di alam tayo panabas taro tam to kilik-kilik. Nagrabo na agpaisaw. Pagumukan pa yun ti karasahan. Ay, manjag. Nagalsam na itakilikiliyo. Makaulaw. Ano, di mo kayat? Di gusin nak mga raod. Anya. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Pangay asak ti mang digusken ka. Kat manugang naklaang. Nilangan riming asawa ti mang digusken ka. Ta isot anak mo. No, di mo kayat na di gusin nak bantahor. Sikogan nak malaangay. Nanang! Umay kan bantor. Umay kan. Saan? Manjak nanang. Tila'y magbagayaw. Ay, manjak ka talaga! Ay, kasta ti bagaging katikatuga, pari bandor. Huwag nga rod, pari Rufino. Agasam. Takayat nakit din tagpasikog kanyak. Sumayot pa'y lang matabakbakitan. Agkabawon ti katugagan pari bandor. Ay, Di nan amo ti sasawon na. Pasinsya amlatan niya tagpasikog mo tin. no kayat mo disikan ti mang sikog paray. Nga mamom, Oh, makabannog ang awiran ti bakit akasken kwa na. na. Nagkulay. Ay, Kakaiwarapay ti usara na iji unag ti balay. kasta ka di pare. Ay, wan! Sakma nga ro ti kanayon ang mangisim pa kadag iti usar na. Tama kumikumot ni Remy di cindaan nga aglaklako iti ikan. Ay, kasi kamad nga rod no kasta pari bandor. Ay, talaga, pari Rufino. Sakpayan ti manglaba kadag iti mureng na. Agraman pantina. Anya! Iso apakasim pare. Sikan ti mang sikog kenkwana. Anya laki din. Anyat aramidam di ti balay nanang. Nagado ti lamok ditoy. Adaur oraya kremay anak kau. Asino, ti urayin yo, kunak nanang. Agur oraya kiti pang sikog kanyak. Anya, di yumanan amo ti sasawin yo. Agawid kayo kit din di balay nanang. Ay, manjak. Anya lakit din ni nanang. Nagpudo tito'y nagtugawan yo. Maksatan na aday tako dilyo. Wanti aramida, kaya nagtibalay, remay. May mayat ditoy. Saboy-boyak dagiti babbarong ang labas. Anya, Ay, mapagkalatan iti papanab. Labasan naklan dito'y nagtugawak. Nakayat ko pa itagparir ka nagsapol iti papa. ay agsapol kayo pailang iti papa. Kat bakbakatan kayo lang harudan. Nanang, na mag-aanun dayta. Di ko sakitila natin yaw. Tapno nagales. Yay! Ikamot ti malabsak ti parangan na nasuleng. Nag-isim-isim ka pa eh. Papa na, Rupinaw. Agawid ako na. Nata ka di ibagam kanya. Kayat mo ti kwarta. Ay! Kayat ko Daya tao di na kay di kwarta. Abay, ikanda ka di kwarta. Awon, ikan ka ti kwarta. Basta si ko ganak. Kayat mo ti agpasikog kanya kat abdang asawak na nasuleng. Ay, ag-share kami. Ay, sana mabalin. Mangsapol ka lang iti sa bali alalaki. Sana ko nga available. Tikan ko na dangarod. Ikan ka iti 30 pesos. Kayat mau. Ay, manjak. 50. Manjak na nasuleng. Ha? Uray bayadan na kiti milyon. Imposible mapasamak na ita. Ay, imot ka matrupino. Ikan ka lang arod ni ti kwarta madi ka pa'y. Pa-importante ka
nagpangit ka, naglaan ka mo nga rin na lalaki. Ba? Hindi. Nyalakit din na nasuling. Uyawan pa'y mahit. Nagwapo akmat ti pa nagkita ka di magikot. Gwapo ka Hindi saan ka orso ti tao. Anya. Anya't birbirukan nyo, nanang. Irwar mo banda tayo pantek. Pantor. Makaong takaon. Tatakaw ka iti pante aya. Ay, anya lakid din ni nanang aya. Saan na nagtatakaw iti pantay? Ano ka iti pantiyaw? Ayawan pantek. Uri kita Ay sos, ay por Diyos. Kapay ngayon luka isyo day tapaldayaw. Kawan mo't yagpaiso ti pantiyaw. Sugar war mo tayo pantek. Kalbo. Nagpantiyak sa dapapanak. Anya lakid din ni nanang. Ay, nakita ko na itababungan nyo. Ay, sakpay ti babain. Manugang naklaang nanang. Hindi di kapay lang. Bantor. Ay, kalbo. Kayat mo madla makita. Amukmut kita si katinangalay di Ay, pantek. saan ko naklangarudan, nanang? Pangipanak kumangit ti pantiyaw. Anyat na mo kay. Ang mga noy bulbulsan. Irwang daw. Anya! Ay, agasan. Tapabasulan na pa yan ang alay iti pantina. Pay, ibulbol sa karaw. Ha? Anya lakit din ni nanang. Nagadumot ti pantinay di aparador. Ngam apay ngagsapul pay laeng. Talagang agkabawan ni nanang Remy bakit. Sak pa yun ti makabasol no kwa. Ano samlatan ni nanang ko, Bantor? Bakit launa yan? Di nan amo ti bagpagana. Ngarod Aguray ka. Anya nga tano saklaan nga ti mapanaglako iti ikan ni Jacindaan. Tasikan ti mga iwan kan kuana. Si kalat alakay. No kayat mo. Si kan ti mapanaglako iti ikan inton bigat. Tapno makainanakamot ang mga aywan kininanang ko. Ay, uwin man ba kayo? Siyakon, yaglako iti ikan inton biga. Napananday babao nandito'y balay rimay. Sino ang babao na nasasawan yun, nanang? Yay dong reta lalaki kan kaslakalyo ti rupa na. Anya lakit din ni nanang. Ni kadibantor nga asawa, tinakdakamatin niyo. Asawam ka di alalaki. Wan, nanang, asawak ni Bantor. Kaanaw. Nabayagan Naadaan kami pa yan, itinagado nga apaw. Talaga napigsa ti kabaw yun. Adon ti malipatan yaw. No daduma pari Rupinaw, limpyo mo't asumungbat ni katuganga. Ang no daduma ay agkakanat dagiti ibagbagana. Ha? No jakla katugangan ay nabayagan na pinagtalaw ko. Ay. Dayta, ti di mo raramidan. Tapay. Laglagi pam. Balay na ti pagnanaadan nyo kan Reming asawam. Ay, wunan niya. Wunan niya. San mo basta mapapanaw ti katugangam, pari Bantor? Isung ano sa nyo latan ti ugali, ti bakit ngagkabaw? Ay, kat winlatan aparay. Ang kinapudno na makabannog mo ti mga iwan no daduma. Pabasulan nakpayan no adda mapukaw nga usar na. No jakla pang panunutan ni Remy nga asawak. Nabayagay na nagtalawak. Ay, anyalakit din. Dito, ti kwarta, Reme, anak ko. Idulin mo dayta. San mo nga igasgastos, Juan? Ipagarup ng samot na siyak ni Auntie Remy. Kwarta mo tipadpadulin na kanyak.
Agluto ka man kaditi ka ng sayaw, tanay. Mabisina ka hon. Ay, san asyak ni Auntie Remy apong suling? Sak da ito, ni sini ang kabagyan niyaw. Ay, saan na si ka ni Remy nga anak ko ay Ina, ni apong suling. Kan, saan dito iti balayo, apong? Balay ko to'y naturong yaw. Anya, Anya kay lakit din. Awatan niyo to'y kwartang intadyo kanya, kisubli ka po. Saan na rumbang asak ti panginutan niyo? Nakalipat kayo manan. Impagarup ni apong suling asyak ni Auntie Reme, ang kalbantor. Oh, dahito ti kwartang intad na kanya. Apay nga dito akwarta, Zeni. Ipapadulin na mat. Imbagak nga laan na matlaan kanyak, kinlaat mo tapimanawan. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Talaga nakaron ti kabaw na. Sa bali pa yun na balay ti pagawidan na. Wen nga rod ang galbantor, ijagat balay min dinapanan na. Ay, ngarod Ang agyaman na kasi niya Itad ko kiniremi dito akwarta. Ken ipakaamog ken ko na. Ako markaron ti kabaw ti inana. Itay payasap sa pulak ni nanang, madanagan akon bantor. Kat no adalaing itay dito balay nga kapkap Napanan na ngarudan nga Sinapol ko amin ang aposible apapanan na, gamawan lata, sapay ko markaron ti kabaw na. Ala, tulungan ka mapanmang sapol ken ko na. Makapadanag mat ngagpaiso da di abakay. Sumikngitay, ang di pa ila nagawid dito balay. Asinaw, ti isap-sapulang tatabantawr. Itay ka pa pumanag na dito ka natinga na. Ni katugangak man, Raul Barok. Amangan kunak no na isarong dito kanatingan. Amalumay, saan pa anagawid? Nakita kita yung nagpalaod, tatabantawr. Nalabit ang nagawid daw. Anya, Naggapumo di tamyanan ni Apong Suleng. At dapat, imot na plastic bag. kunak lakit di no mapukpukawan ti katugangak. Itay kami pa amang sapsapul ken ko ana. Tinasayaat, surutin nyo lang di talaod, tatabantawr. Nakitak lang kita nagturong dita. Ay, uhain Raul. Ket agyaman akmanay. Agyamanak, ay nakaawid batlaangan dito balay ni nanang. Awan ti dakas ang napasamak kan kwa na. Kay, imbaganakin ka, no sa dino tinapanan na. Napan ka no iti ayan nagiti kakabagyan, may. Isu amalama na nagawid. Nay, imbagman ta nasurutan na pa'y tinagawid. Uwan nga rod lakay, no daduma, napigsa ti kabaw na. No daduma, limpyo matigaraw na. Nasaya at tisungbat na. Ala, hingkaya banay, tamang rabi itayon, Remy Bakay. Itay pa'y anay dasari di lamisan ti pangrabyan tayo. Uwan lakay. Hindi, nakaturog matan ni nanang. Riingag tamangan kami. Danang, agriing kayo tamang rabi tayo pay. Awan karga ti tiyan niyo. Apay nga ita saan batin nga agriing? Ay, Diyos ko! Saan saan batin nga gangangos ni nanang? Ay, nanang ko ay Apay, pinanawan na kami matan. Kasano kami laangan kinibantor aya? Ay, nanang ko aya! Ay, sanak pa na tayo, di na kundungawan. Saan kayo anatay, nanang? Sino tinakibaga na tayo kaon? Salbag, agin ni nanaklaang. Tanaban no ka nagdag na itay. Ay, agyaman ak.
Kunaklaki din no natay kayo, nanang. Ay, da kaya't amatay kayo. Sanak pa'y amatay. Mabayag mapasamak na ita. Makiasawak pa'y iti 5. Anya? Ay, anya lakit din ni nanang. Dahi tamadan, ti bagayo kanyak. Kaya't yu pa'y ayati makiasawa, kat bakbaketan kayo lang arudan. Isa po lang nakmangkidi iti mangsikog kanyak remay. Anya? Uray lakay diyan, basta kabalan na pa iti agdigi-digay. Kaya't kulat ta, anak ka. What? Na, ay una yan. Apay nga, mismo kayo latan dito kusina, nanang. Katnaban yung mo't dito. Ay isa na ba nyo dito'y nanang? Kusina dito'y, dito'y tayo ngaglutluto. Ay sos, nay, nagangsagan na dito'y kusina. Kunak no banyo dito. Iso nga imis buak na tana. Ay, anya lakit din na yan ni nanang. Kumpormilatan ti pag-is-isbuan niyaw. Ay, Oh. yala anak ban dito sa pinkaw tanay. Naisbak ba yan to sa pinkaw? Ay, mabit lang nanang. Urayin da kong dito'y, tainak mangalay ti sa pinyaw. Ipanda ka iti ospital, nanang. Ipa-check up da ka iti doktor. 1. Apay nga ipatsikap da katawan mo sakit ka. Da kayo kan bantaw nga asawam ti agpatsikap iti doktor. Tada bagbag titiyaw. Anya lakit din ni nanang. Da kayo ti rumbang agpakita iti doktor. Tanay, kumarkaron ti kabaw yo. Adon ti malipatan yo. Saan anormal ti aramiden yo? Kaya't mau taaga pa ta. Ha? Apay ko mga agapat ngay nanang. Manjak nga ron kumaakaya ti mapanidya doktor. Tawan mo't sakit ka. Kansanak nga kabaw. Ibagbagak lang nga rodan, amapan kayo agpa-check up iti doktor, nanang. Apay aya nga ipatsikap na katawan sakit ka. Kumarkaro nga minan ti kabaw yo. Sino ti kabaw rimay? Da kayo, nanang. Agkabaw kayo. Ay, sana sakti mapanagpatsikap. Tawan sakit ka. Awan. Ay, makabannog ti makisarita kada kayo, nanang. Paulit-ulitan ti bagbagayaw. Ay, sana sakti pa ulit-ulit rimay. Sika, ti pa ulit-ulit. Mala, agrobot kayo, tamapan tayo di ospital. Agpa-check up kayo, nanang. Apay aya nga ipacheck up na katawan sakit ko kunak manay. Agkabaw kayo nga rodan. Ay, sana kagkabaw. Na kayo nga kasawa, tinumbang agpa-check up. Ay, Houston! Paulit-ulit tayo, nanang. Awan papanan ti saritaan tayo. Agsakit la ti ulok kada kayo. Nakay, apay nga sakit tao lang. Gapo ta nagrigat kayo kasarsarita, nanang. Sino tinarigat na kasarsarita, Rime? Ay na! Jak amon ti bagak. Kaya't konti agsagit, nanang. Mabagtitak at talagan. Ay, si kamot ti agbagtit ka, Rime. Ito asika, tinumbang nga ipacheck up ka. Anya? Ma'am Rupi daw, kayat ko ni Bantaw, ramanugang ka. Nagsingpot dayjay. Amunak nga si Kaswan, nga oray bakit anak ka. Na, ipagarup na matay na sak ni Pari Rupino. Saadan ang makailasin ni nanang. Nakaron ti kabaw na. Ay, Ma'am Rupi daw. Oray naglaad ni Bantaw, ramanugang ka. Tanagagay. Awan, ti maibagak. Na, laad ko na namatan kanya. Inagloko na ba kayo? Ay, inton matayak.
isurot ko to ni Bantaur, iti tanim kao. Ah, Tagkuyok kami ni di kampusan tao. na. Ay, una yun. Pagkakanatan ti ibagbagana. Ay, Pagkintayagak pa yan. ay, agawid akong Rufino. Abangan no, sapsapulin akong dagiti agasawa. Kung tandak tumanawin, inakaon. Mabiit lang, nanang. Mabiit lang. Ah. Papanan nyo ngay. Di kayo pumampanaw at dito'y nga ron ti balayaw. Siyak ni Bantaur manugang yaw. Awan dito'y ni Pari Rupinaw. Adayo at ibalay na dito'y. Ay, ulbud ka. Pagbali ng nakbayan ngawan na muna. Ibagbagam kita na si Kaniban Taur. Ay, una yan. Ay, inakaw. Kahit ko tagdigo si Jay swimming pool di balay may. Awam mat swimming pool dito'y balay. Ay, anya lakit din. Ayan ni nanang. Kasta ka diti imbagakan kanina ng Bantaur. Wain bakit? Masyadak kininanang. Gapo ka dagiti imbalikas na. Kayat nakano amanugang nga uray naglaadak. Aniya, Wain bakit? Impagarup na pay asyak ni Pari Rupino akasarsarita na. Ay talaga asaanan ang makailasing. masyadak mo't kininanang. Lakaro at talagaan ti panagkabaw na. Inamot nga rod kaya ti mapan iti doktor tapno agpa-check up. Awanan ti maaramidan tapay, Remy bakit? Gagangayon ti kasken ko na bakit nga agkabaw. Amumatan ti kastang ugali da, sanaya. Sa pulin niya man tayo sa pingkaw. Na- Mapukpukaw. Ha! Ay, nakalabos matan ni nanang ngay masidag ka na tabakan. Ay, sos nanang. Nag-alas ti itsura yo, nakalabos. Masla kay laubing abas, set amagmag na. Awan sa pingkaw nga raw. Anya lakit din. Sige, anusan talatan at agawir iti agkabaw na bakit? Ay, Anya pa'y ngay nga rod lakay. Ay, anya lakit din aya. Mala, mabait lang nanang. Inak mangala, iti sa pinyo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, sos, anya ka din tinapasamak kun kaapong isnukay. Saka-saka kamut kun anagawid dito'y balay. Andak mo tinambaw. No sa din ti ayan di chinilas kaw. Nagnasiguro ngagmay-may sa. Anya lagi din ni apong isnukay. Napanan nyo ay Napanak nga ron nagdigaw si Jay Karayan. Idi agawid akaw. Da mo tin makita Jay chinilas kaw. Anya lagi din. Sapay ka barbaro da at chinilas yaw apong isnukay. Naiyanod nga tanay di karayan. Nalabit na kasta. Rodel lapok. Ay ka mangal daw tayo kadain. Ada nalutaw makbakan. Itay pa'y anaidasar dagiti taraon iti lamisaan apong. Sikalat maurura yun namangan. Mangan tayo nga rodel. Tanay. Nabanuga ka naglangaw yung Jay Karayan. Ay, mabit man lang apong isnukay. Naglangoy kayo iti karayan kunayaw. Iti day taatawin nyo. Kabailan nyo pa iti naglangoy. Kabalak pa yati aglangaw yung rodel lapok. Ay, napigsaak pa'y makait nga uray bakbakita na kaon. Sigurado ka apong isnukay? Anya a klase ti panaglangoy nga itam mo yaw. Langoy, asaw. Anya? Ay, saan lang nga langoy aso tembok, rodel lapok. Kabalak pa'y tinakapaklab nga aglangaw. Anya? Saan laray ta? Kabalak pa'y tinakadata nga aglangaw. Anya?
Oray man nakasigigak nga aglangay, kakabalak-lata. Ay, Gimatang kamot iti kabarbaro at tsinelas mo, Manong Rodel. wen, kasinsin amay. Chinilas da ito ni Apong Isnukay. Napukaw na ngamin jay chinilas na. Iso nga, gatanga ko na. Agkabaw nga minan ni Apong Isnoki, kasinsin. Ado ti malipatan na. Wen nga raw, kasinsin amay. Kalpasan ka no anagdigos ijay karayan. Di namadten makita jay chinilas na. Iso saka-saka anagawid. Anya lakit din ni Apong Isnoki aya. Bakit na sursuran daw ni Apong Isnukay? Saan ang matatao ijay balay? Pumanag na iti arubayan. Saan na mabambannog? Awatan tayo na tanti ugali na, tabakit launa yun. Awan mo tindi sa baling aramid na iti biyag na. Tinapatag, masurutan na pa iti dalan ng agawit iti balay. Sos, Apong Isnukay. Anya man hindi napasamakin ka. Idi kalman. Saka-saka ka anagawid iti balay. Ngamita. Ay, nakabra ka laengin anagawid. Ay, hindi ka mawa. No napanan jay blouse ko, apaw. Anya lagi din ni Apong Isnukay. Jay mo't blouse yaw ti mapukpukaw ita. Napanan nyo aya. Napanak nga rod nagpuraw iti kardes. Jak ninamnama nga dagaya magnanaod nga inkantaw iti napanak ka lugar. Anya? Inkanto, kunayaw, apaw? Wan na po. Ada inkantaw iti napanak ka lugar. Ya puta nagpukaw mo ulat tanti blouse ko. Anya? Sayang pa'y na dya blouse ko. Ta sabong-sabungan. Inalalaang ti mamartag nga inkantaw. Anya? Kabarbaro mat ablaws na itaigam mo, Insan Rodel. Ginatang ko ijay ilay kasinsin amay. Napukaw ni Apong Isnukay ijay blouse na. Anya? Nakapukaw man ni Apong Isnoki iti usar na? Wen kasinsin. Inala ka no ti mamartek nga engkanto jay blouse na. Anya? Mamartak nga engkanto ko na minsan? Wen kasinsin amay. Dayta timbaga ni Apong Isnoki kanya. Ada aya mo ti mamartak nga engkanto. Talaga adinan amo ti sasawon na insan. Talagang agkabawan niya Apong Isnoki. Idi na minsan, gimatangak iti kabarbaro a chinilas yaw. Ita, gimatangak manen iti kabarbaro a blouse yaw. Pangaasi yaw, tadi yun ipukpukaw dagita, Apong Isnukay. Wan, Rodella po. Wen, kunayaw, ngam na madamdama, agpukaw kayo manin. Pumanaw kayo manin, asaan nagpakada kanyak. Di talang mo asidag ti papapanak. Sanak mo't nga umadayaw. Uray pay, Apong Isnukay. Saan kayo na sumanursor tabakbakitan kayon? Agtalinaid kayo latan diti balay. Diya kaya ti agtalinaod dito'y balay. Awan ti ragsak ko dito'y. Anya ti kayat yu asawa na paw? Awan dito'y unag ti balay ti ayan ti ragsak ko. Awan ni inkantaw dito'y balay. Anya? No kasta, rimwar manan ni Apong Isnoki insan. Ay, huwin nga raw kasinsin namay. Rimwar man ay nasaan ang nagpakada. Makapadanag mat ni Apong. Inaldaw laki din ni agpukaw. Imbag ko mano ibaga na matkan ka no sa dino ti papanan na. Binilin ko pa yan nagpakada kanyak no dapapanan na. Sa dino man nga tan tinapanan na. Ala, no masabat ko iti dalan, ibaga nga agawi din. Magnaak ngamin nga agpadaya, tada papanak. Ay, sige man nga raw kasinsin amay. No masabsabat mo ni Apong Isnukay, ibagam nga agawi daw. Areglado, insan.
Ay, sus! Anya man ang tinapasamak kin ka apong isnukay. E di napalabas nga daw. Napukaw di ay chinilas kin blouse yaw. Ita, nakapanti kayo laengin anagaway da apong napananjay paldayaw. Jak mo tinambaw tayan jay paldak apaw. Kala mulata na nagpukaw. Anya? Nagalas tila ngayo nagawid apong isnukay. Naglawlaw pa'y mo't nga rod day tapantiyaw. Ay na, agparparangan day ta nakarinken niya urat di tagurong yaw. Sapay kaslak ko dahil ti karasahin. Yala na mangki di itino magkadanom tani. Mawawak. Ay, langayo pa'y tinabambanog apong. Napanan nyo ngamin Mapana kuma, ijay nagmula ag iti kamates. Ang lahat nga danang ikat iti paldak. Anya? Malala, agtungpal ka, niti pangibabaw nakin ka, apaw. Yalaan na ko niti danom nga inumagtanay. Ay, namagaanan, ti karabukog ka. Si kamanan ti umay gumatang dito'y pagilaklakwak iti luplupot, pare Rodel. Uy, pariwan. Napukaw niya pong isno kay jay paldarang. Iso nga, hingkatangak man kiti. Anya? Iti napalabas nga aldaw. Chinelas ken blouse ti ginatang mo. Ita, paldamot ti katangam. Kasanaw, agkarapukaw ti usar niya pong isno kay di nan malagip no sa dino tinangipanan na. Gagangay ti bakit nakasking kwa na, pare Rodel. Adon, dagiti bambanag amalipatan na. Kasmutla day di apong ko alakay Ipagarup na pa yan iti bagina amay san nga espiritu. Mabayag kanun anatay, ngam si bibiyag pa'y mutlang, pare. Nagrigat ti agawir iti bakbakitan, pariwan. Agkabaw pa yan. Agkakanat dagiti ibagbagana. Ano saklatan na, pare? Wen, pare Rodel. Mala, mangkita ka ni Tipalda para kiniapong mo abakit. Di ka matanagan. Tada discount mo, gaputa agkumpari tamag. Kabarbaro day tapaldayaw. Ulitek manen nga ibaga. Asaan yun nga ipukpukaw. Annadan yaw dagiti usaryaw. Wen, Rodel, apaw. Wen kayo awan. Ngam di yung matungtungpalan ti bagbagak apong. Wen, kun kunayaw. Awan lakit, gumatangak manin iti usaryaw. Paggastusan amin dagita, apong. Wen. Ay, adagayan pa panakita, apong. Da kayo pailat makaammo dito'y balay. Abay, mabayag ka kaday iti pabanam, mapaw. Ha? Nay, apay adamdamagin yaw, no mabayagan na kiti papanak. Damagak laeng no mabayagan ka tapno amaw. Malimtaw na agawid a kapong. Agtalinaid kayo lang diti balay. Saan kayo rumrumwar? Wen. Wen, kunayaw ngam no madamdama, rumwar kayo manin asaan nagpakada. Nala, inakagpunlusan, kat rumwarak mo tayo, apong. Ay, agya manak, tanasangputan kayo dito'y balay, apong isno kay. Sa anak mo na rimrimwar ka, tapaw. Nagmalmalumak dito yung nagtibalay. Nag-rest day at muta. Nasaya at angarod no kasta apong. Sapay la ko mga road, taag nanayonan akasta ta aramid yaw. Agtalinaid kayo latan dito o nagtibalay, apong. Adamo imut mawasim mang bay, tapaw. Ay, para kada kayo dito, apong. Gimata nga kiti pansit bihaw ni Gina panakalugar. Oh? Da kaya ti pansit bihon? Ha? Anya nga rod ti kayat yaw, apong? Di ko Oo nga, ti ginatang mau. Anya? Oong ti kayat yaw akanin, apong? Wan, Rodel apaw.
Di ko masingsingan. Kun makaulaw nga uang, tiginatang mo. Anya? At ti kwarta paggatag mo iti sidaun ta di ilay, Rodela po. Wala pong. Gumatang kan tumutan iti bagas. Namin na nakasapulan dito'y balay. Wala pong. Ibay-bayag mo ti mapan makitinda, Ape nga ibay-bayag ko ako nayaw apong isnukay. Una, apaw. Di kagapura, mapan makitinda. Ano kaya, apaw? Mapan kapayag buya iti sini, Anya? Nawadwad mo na iti kwarta, ngayon tutkugan ka. Agpasyar ka pa, iti sintro ti ilay. Sakbay ka nga gawid dito'y balay, apaw. Why? Anya? Ay sus! Apong isnukay! Anya man ang tinapasamak kada kayaw! Ay! Apay nga awan bram asimang putapong! Ay! Makitkitan dayta, nay! Saan mo ta makit-kita? Tay, nabungak mo iti bulong ti santaol. Ay sus! Anya lagi din na apong isnukay. Nakapanti ka lang nga nagawid. Bulong pa iti santol ti nyabong burita barukong mo. Anyat na pasamak ka na kayaw. Ndiyak man namaw, apok. Kasla magic nagpukaw jay bra. Karkar na. Anya lagi din aya apong. Di yula amaw no ayan di brayaw. Ndiyak nga rod nakita jay bra. No sa dinutayan na. Tan nakakidumak. Anya? Nakakidum kayo kunayo apong. Why na paw? Idi nagmula gatak. Awang mutang jay bra. Naikat mutain. Anya? Kahit da di nakakita kada kayo akas tatilang ngayo ang nagawid dito balay. Ada! Sino apong? Nagiti karo ba? Anya? Ay! Di kay lakit nagbainin akas tatilang ngayo ang nagawid apong isnukay. Kababain ka dagiti madlang people dito lugar tayaw. May saak mo't ang nakakita idi kalman kini apong isnuki nga awan brana ang nagawid insan. Inot mo't na malablabusan ni apong isnukay kasinsin amay. Chinilas laang ti mapukpukaw iday. Ngam itamot tan. Bra kas kada palda ken blouse ti mapukpukaw. Anya lakit din nga agpaiso. O na yan ni apong. Anya talaga ayat ti mapaspasamak kan kuan. Diyak amo kasinsin amay. Mati kawakaw ni ti mapaspasamak ken ni apong isnukay. Kat, ayan na nga rod ni apong ita. Ay kat kas iti sigod kasinsin. Rimwar man din na sana nagpakada. Anya? Nagsapa rimwar kasin sinamay. Naginagawan ti lawag kensip nga. Yam saan pa ilaga nagawid di jay balay. Ay na, talaga masuruna kon kasin sain. I love you, Richard. Ay, ayatan ka. I love you too, Isnuke. Ay, masikugak sa amutan, Richard. Pagkunam nga ay bakbakitang kan. Panagriknak gamay. Kat, aginawa ko. Aginaw? Ay, rabi una yan. Agawid ako. Ang mga nusap sa pulon na kun ni Rudel nga pukaw. Bumahon ta nga rudan, di tinagidaan ta lang gutse. Ala, sige. Juan, Richard. Anay ko. Nagsakay. Nasugat sa amot dun ti patong kaw. Ay, nagkursang ngamin, tinagidaan ta lang gutsay. Agasam tulat ta, niti marapait, kasugat mo. Ay, Isnuke. Nan,
Ambutan dito, jay pantay. Nakikabilam nga, Richard. Sumalagay man nagbangsay. Ay, tsaka mo. Man nagpaisaon. Kanuin ko sa'y kulay ita. Nagsibngat. Yak makita no sa dinot, tinangikusayam, iti pantay. Kasanwak paitan nga agawin. Mukon. Ato iti langgot sa Tay tapay lang ti ihabong mo. Dita. Tapno makawid ka. Ay saus. Rabrabi kayon anak kasangpet dito'y balay, apong isnukay. Anya man ang tinapasamag kada kayo, apong. Simangpet kayo dito'y balay, anak kalabaws. Langgot sila ang tinyabong yudita. Ay saus. Di ka nagsaupay, Rodel. Ingkalaan tay mir tayo like man. Tagasak ti sugat ti patong kau. Anya? Naramas kayo kaday, apong isnukay? Sinaw tinangramas kada kayo? Awan, tinangramas kanyak. Siya, tinangramas. Anya? Malalala, tinday kantanay. Ay, nasanit, ti sugat, iti patong kau. Kan, mga lakamit tayo, iti sapin kau. Ay, uwan, apong isnukay. Makadlawa ka. Itay pa'y apumanag na ni Tata Richard iti parangan. Kasla, adaur-urayin na. Nay, pasaray kumita dito'y balay umasidagmatan dito'y tirasa. Adaytan. Nagsagsagawi si ula nga limabas dito'y batog kaw. Relax laang ti panagnana. Akasla di nakita anak katugaw dito'y tirasa. Imadayaw na nagpadaya. Ni apong isnoki jagin inot arumrumor iti sikigan ti balay. Ay, panggap na laki day ti umadayo manain. Ay kun kahit. Ay, sinurot nanti dalan niya agturong itayan ni Tata Richard. Tinasayaat. Limod man asurutek ida. Bumakagatan ti bibig ko at nasakit. Richard, hinayada mo ta. Ikaw na yagapura. Nakukwam lang dayta. Ay, sorry. Pasensya ka, Tisnuki. Mailiwak lang amin ka. Mailiwak ko na nakaturog pa mo dayta. Kimrot pa lang. Yapay lang ay tirurayam. Ring Isnuki. Ay, saus! Nagalas tila ngayaw, apong isnukay. Tata Richard. Rodel! Dito'y paymat kalidaan, tinagidaan yaw. Ay. Amok itan, no apay nga agpukpukaw ti usarmaw, apong isnukay. At damot gaya milagro nga aramidin yaw. Rodel, apaw. Tay. Pakawanan na kami, Rodel! Alala, agsapin kayaw, apong isnukay. Tata Richard, saan arumbang adito ti pagidaan yaw? Kasanaon, no ada sa bala tawa nakakita ka na kayaw. Ay, kababain. Ay, uwain. Ay, karta nga po, dati ang sabi ni Snooki. Wine. Paspas! Ita, taadata yun dito'y balay. Apong isnukay, Tata Richard. Anyat plano yaw nga ramidain. Ay, ayat, ni apong mo ka Snooki, barok. Kat nakasaga na ka mangisak lang kenkwa na iti altar.
Saan pa'y matanala daw, ti amin nga uray? Bakit kanlakay kami? Ah, Total, agpada kami matanabalaw. Iso nga agkalay sa kami niti kabiita na panawan. Puno na ita, Rodel na po. Agbalin mo dun nga, apong mo ni Richard. saan nagngagkad ito da ita, apong? Karbangan nyo da ita. Manipod ita, saan kayon amapan aglibas nga aglabing-labing iti kataltalunan? Maragsakan agmat iti panagsimpayon, apong Snooki, ken apong Richard. Agkalaysa kayon iti kabitan apanawen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nag-message ni Julius nga anak ta, Roman Lakay. Agawid ka nun dito'y Pilipinas iti kabitan na panawan. No kasta nalpasa inti kontrata na iya abroad. Sa bagay, talumot tinatawan tinapalabas manipod nagtrabaho di balasi tao ni Julius. Ay, mailiwak mo ta na makakita iti anak ta Lakay. Tilaang pakasdaawa, nabayag saan tanang nagtibusis na. Itilang messenger ti pangitultuludan na iti mensahe na kadata. Di mon panunutan day ta. Tinapatag, adala ta ipatulod na amin sa ahida kadata iti messenger. Nalabit, ama kumikumot iti pagtrab-trabahuan na. Iso adinan masangot ti umawag. Sa bagay mo't kidi bakit? Tinapatag ita. Agawidan. Kun makita tan ti anak ta nga agapuy abroad. Mailiwak at talagan ang makakita kan kuana. Dama ko kat agawidan iti kabitan na panawan ni Kasinsin Julius, Uncle Roman. Wang viraon kanakan. Agawi din dito lugar tayo ni Julius akasinsin mo. Sa nabali ata dun din ay pundar ni Kasinsin Julius. Naipatarimaan nyo matan ti balayo. Kung nakagatang ti daga pagmulaan nyo itinatang. Wang kanakan viraon. Day tamo iti pagyamanak king kuana. Ta saan anaimot na di akasinsin mo. Ipaay na amin akasapulan may kun ni Anita nga time. Siguro, adamatan girlfriend ni Kasinsin Julius niya, Uncle. Mga sawan, ti kayat ko asawan. Ay, awan mati bagbagana ka na kabay kun ni time. Kasla awan panggap na pa yung mga sawa. Ay, rumba nga mga sawan tani, lumakaymatan ni Kasinsin Julius. Nariga ti malakayan abaro, wano agbaak ako nada, Uncle. Bakay, nag-message ka di man ni Julius. Awan ba ti message na iti messenger Lakay? Itay pa'y nga or-urayak tapno maamuan takuman o kaano at talaga sumangpet. Ay kat urayin talata, no kaano asumangpad dito'y balay. Nalabit ang makumikom pa ita iti trabaho na. Wan Lakay, talaga magagaran ako na makakita kan kuana. Talumot atawa na saan ta nakita kan naarakop ni Julius. Lay, Adag tuk-tuk-tuk iti daw Lakay. hada ka dinam na masanga ilim ita, Anita bakay. Awan mat. Ay, sino ray tagtuk-tuk-tuk iti daw. Tinasayaat, inkalukatan. Ang mga nukaro bala nga day baga nakadata. Mabitla nga raw, tayo naklukatan, tiri daw. Sino ka? Siyak da ito'y tatang. Ni Julius nga anak yun. Anya? Si ka ni Julius?
kunam, babae ka may. Siya ngagpaiso da ito ay tatang. May sakit na babae. Anya? Wala, pastrikan daki din tatang. Madamdama akto nagpalawag kada kayo kininanang. Nabanuga kiti flight ko. Ano kasta? Ay, may saka na transgender anak ka. Nanang, pasensya kayon kinitatang. No inlimod ko kada kayo ti amin. Ay, sumot lagayam, adikan imbaw awag ka na kami. Tadi mo kaya't amang ngagmitibusis mo, kas may sa abakla. Ulitik tatang, nanang, pakawanindak. Nabayaga panawon ng limod ko. Nga daan ang kiti puso ti may isa babae. Anak ko, Iso anagabrudak tapno maaramid ko ti kayat ko. Iso aday ito'y. May sakit na babae. Ay, Diyos ko! Ti kakaisuna putod ko alalakay. Nagbalin itan na babae. Sapay la kuma, tamaawatan da, tatang, nanang. Roman lakay. Kalbitan lang matan Itay pengaur-urayan ka. Ay, maturog ka kay din, Anita. Rabi una yan. Ayan niya ka matan Nagdegos ka nagbangbang luwak pa'y mga round. Hindi nakmudla kalbitanan. Ay, awan ganas ka. Iti kayat mo ang mapasamak. Umay kakit din, Roman. Lakay! Lakay. Ay, di nakmansapalan taday. Nagpudaw! Anya lakit din lakay. Umay kantan Kondisyonak itakunak to. Ay, awan nga ron ganas ko. Anya pampanunutam Hey, dayjay a Julius Kasladyak maaklo na may san abakla ti anak ta. Ay, agkad-kad tiriknak, Anita bakay. Anya laki, day. Ay, dandan di ka na ilasin kasin sin Julius. Langam at talagang tipod-pud no babae. Mabalin ka di, awagan ako ni ti Jolie, kasinsin biron. Lipate mo, dinagan ko a Julius. Ha? Oh, sige, kasin sin Julie. Napimpintas ka maten ngam iti siya. Ay talaga, kasinsin biron. Dakilagata, tinagastos ko, tapno nagbalinag at transgender. Nagsexy, kan nagpintasak, saan ka di? Wan, kasin sin Julie. Talagaan nagseksi ka nagpintas ka. At iwan pa'y nagitibabalasang dito lugar tayo. Ay, uwan gayam kasinsin. Adda pa sa lubong ko ken ka. Sigurado ang magustom day dyan. Anya nga'y nagiti pa sa lubong mo kanya, kasinsin. Pagpapintas, kasinsin. Ala, mabit lang tayo nakala nito silid ko Orayin na kung dito'y salas. Naimbang nga orasyo, Tata Roman. Day, si kamoy gayam, Ray. Anyat maipaikuking ka. Namuwag nga min na dito iti pagnanaidan di napintas a babae asa nga iliyaw. Ha? Kayat ko kumati makiamabukin ko na tata. No, adalaki di, panakabalin na Ay, agawid ka ki din, Ray. San arumba nga daka dito'y balay. Sayang laang ti oras mo. Ha? Ay, agawid ka, tanay. Adupay, tinaskan nga iring Pasko at trabahuan. Di na kumasingaan, Ray. Anyat inaramid ni Ray dito'y balay, lakay. Kaya't nakano amaam-amaw di balasang asa nga ilita. Anya, ay katawan mo't sa nga ilita balasang. Ipagarop na asa nga ilita ni Julay. Di na mailasay na ni Gayam Julius ti kaya na amaam-amaw. Anya,
Imbagam kumaa ani Julius ti kayat na amaw. Ay, diya kaya't amamwanda, ama isa na bakla ni Julius, bakay? Anya? Talaga ajak maaklaw na nagbalina na transgender ni Julius. Ay, anya laki, day. May mga oras po, Tata Roman. Si Kamanay, Ray, anyat aramidam dito'y balay. Talaga kursunadak jay balasang asa nga iliw, Tata Roman. Nagpintas ka, nagsiksi. Kaya't ko apagdatunan. Anya, kaya't mo apagdatunan ko nam, Ray. Aywan, Tata. Kaya't kong asawaan ti kasken kwa na. Anya, kaya't mo nga asawang jay babae nga awan matris na. Anya? Awan matris na kunayo, Tata Roman. Anya ti kayat yung asawan. Ay, basta gawid kan, Ray. Mangsapul ka langag iti sa bali apang ibaw ingam iti marikrik nam. Gaputa maupay kan tulaang. Apay adinak mutten kasarsarita, tatang. Manon nga aldaw amad madlaw ko dayta. Kasarsarita ka, tatang. Apay adinak mutten pagtimtim kan. Kasla makagura ka kanya. Jak laim pagarop, Julius. Talaga jak maklom na ito yung mapaspasamak. Anya? Kunak pa numawatan tatang. Inlawlawag kumutin kada kayo ti amin. Sipod pa'y kinaubing ko. Nadlaw ko nakaslad da karkar na kanya. Julius. Jak mailawlawag ti amin tatang. So please, pakawanin da ko na. Sapay da ko ma, tamaawatan nyo ti sitwasyon ko ita. Ay, himbagking kata. Kwa! Anya ako tatang. Anyat kayat yung ibaga kanya. Ha? Kwa. Lipato mo na ita na ibagak, Julius. Di mo ni kaskaso pa'y. Tatang, Ipagarop na iti daduma ka aruba. Asa bali ka a tao. Gaputa nagdakkel ti nagbaliwam. Saan da ka mailasing? Gaputa kasla ka aglanglangan na pudpudno a babae. tatang, Naadaan ka ni ti kasla barukong ti babae. Ken patong ti kasla babae. tatang. Pimo daw ka pa yan. Iso nga. Dita ka malagay. Ha? Apa yang kasya ti jar ni tatang ipimanaw? Kasla, adda sa bali anadlaw ko kan kuana. Agyaman at tanasabat ka rito'y dalan, ading ko pintas. Ne, si kamat gaya manong re. Ha? Amunak, ading ko pintas. Kasano ti pan nakaamam mom itinagan ko? Ala, talaga din akong mailasin manong re. Ha? Anya ti kayat mo asawan, ading. Katno siyak ni Julio sa putot ni tatang ko aruman. Anya? Si kani Julius aputot ni Tata Roman? Sigurado ka? Un manong re. May sakitan at transgender. Mingmingan na ka na yung bago, ha? Wanyag paiso. Sika talaga ni Julius. Ay, kung naglaki din no sa bali at tao, ay babae ay lalaki, kaputa sa balin tilangam. O itang, mamati ka na siya dahito manong re. Iso adin akong pagdatunan. Sa bali alalaki ti kayat ko. Ay, na yan Julius. Kras ka pa imot ngarod. Agam, ura yun armen kalatan.
Yaputa ka sila kamutan babae iti paragkita. Anya? Itay ka pa ya pumanag na, Julie anak ko. Kasla na sapsapulom dito'y silid mo. Ay, mapukpo ka o dyan nagnina lipstick ko, nanang. Ay, masapol ko dahil dyan, tada papanagita. Nalipatam laang tinangi kabila manak ko. Lagi pa manaimbag. Imparabaw ko lang dito lamisita ite agsapa. Ngam kalat mo ito na nagpukaw. Ay, nginginaan pa imot nga ruda dyan lipstick ko. Imported. Mala, tulungan ka namang sapol iti lipstick mo anak ko. Masigurado nga dalaang dayjay dito'y balay. Oh, kaslada ma dun sapsapulom anak ko. Mapukpukaw dagiti make-up ko, nanang. Ay, awan damutin dito nang ikabilak. Anya, Masapol ko dagiti make-up ko. Saan arumbang awan make-up ko iti papanak? Diya kaya tinagpangit. asino ay nga tati magala kadagiti make-up mo anak ko. Ay, diya ka mo, ananang. Idi kalman, di lipstick ko, ti mapugpukaw. Ita, dagiti mo't make-up ko, Diyos ko. Awan mo ti sabali a tao nga umay dito'y balay. Sa maysa, si kalaang mo ti mangus-usar kadagijay. Mas tawa ka, nanang. At lagi di mga ala kadagiti usar ko, adya ka mo. Anyamutan? Maladaw ako niti papanak. Ano ba yan? Apay dagita asabaw, ray. Asinaw ti pangipaayam ka dagita. Ipaay ko iti babae nga ay ayatek. Tataruman. Adda ka din ni Julie dita balayo, tata. Ay, amom lang arodan ti may papankin ni Julius nga anak ko. Apay apagdato ng pailaang. Nainlabak at talagan kinkwa na, tata. Atiw na pa yung dagiti babalasang dito'y ayan tayo. Nagpintas a babae. Ken kayat kong asawaan ni Julie. Ay, di kag pampanunot, ray. Kayat mo nga asawaan ni Julius? Ngawan matris na? Ay, may stress ka lang. Tata, Mangsapul ka lang ang iti sa balay amang paragsaking ka. awanan ti sabali ama sa pulag pa'y amang paragsak itiriknak, tata. Ay, ado di tano kayat mauray. Si kalati kumapoy. Nukasta, tata. Tandaan mo asabali a babae amabalin amang paragsak itiriknak. Ay, adaa. Sino kumamot, tata? Rumana, tinagan na. Romana tinagan na, tata. Tagaano ngay day balasang. Mabalin ka di ngay bagam kanyak no tagaano day balasang. Anya ka matan ruman? Manoon arabi adi nakalkalbitan. Naumakan sa matan kanya. Nabanugak. Awan panawin ko iti kayat mo ang mapasamak, Anita. Si kaakit di mo. Di mo pa'y amot taglambing. Saklatan na ka na yun timang lamlambing kan ka. Ay, maturog taki day. Nabanugak kunakmay. Kayat kon ti maturog. Anya ko maati nakabanugam. Kat awan mo't nadagsan at trabahom diti balay lakay. At dangarog nakabanugak, Anita. Anya nga rod. Nabanugak ang nagayayam iti pingpong. Anya! Anya ter aramidin na kiti lalaki di tarubayan? Bakit? Sa nga ili ni Julie nga anak ta. Saan na taga dito barangay tayo nagita lalaki? Nagapuda iti sa bali a barangay lakay. Kastaya. Apay, mabusor ka kadag iti lalaki dito arubayan. Wah.
Saan magkiday? Ayos lang kanyak nga dalalakay di ta arubayan. Tinapatag, adda pugi kadakwada. Aniya? Ay, jak kaya tanda ito ang mapaspasamak nanang. Agpukaw mo ti gamit ko, Dagiti branded nga underwear ko, Awandan dito kabinet ko, Ay, Aniya? adalaki din nakastring agtatakaw dito balay nanang. Sapay nagngingina dagiti mapukpukaw ang gamit ko. Ginatang ko pa abroad. Naglugan da iti eroplano. Imported. Ay, mas daawak mo't anak ko. Awan mo ti sabali asong sumurok diti balay. Imposible nga da nakastrak nga agtatakaw. Kat itala nga mapasamak ti kastoy. Naglaing matanda diyang agtatakaw na sino man. Dagiti pay mat nga rod branded, titaktakawin na. Ti pakas daawak. Apay, adagiti lang usar mo ti taktakawon na. Nagado mo ti mabalin na atakawon diti balay no kas pangarigan. Adda di tajay tibay. Adda mo ti tajay component wano radyo. Nanang, Ay, tinasayat anak ko. Paliiwan ta no asino man dayjay ang mga ala kadagiti usar mo. Ay na, bagbagay ko na ito'y bestida ni Julie. Kan, apag isulaunay kanyak na ito'y nginginain na sandal na. Husarik mangkit di dagiti daduma pa ang make-up ni Julie nga anak ko. Sana bali, tag may saak man ita dito'y balay. Kaputa rimwarda nga agina. Hag-make-upak iti sangwanan ti dakla sarming, Ay na! Nagpintasak at talaga. Hoy, asino ka? Ay, kapalyo kiluam. Tatang? Sika? May saka mo tabagla? Julie, anak ko. Anyat mapaspasamak dito ya. Roman. Apay akas na tilangam. Nakabistida ka, naka-make-up ka. Anyat kahit asawon na ito. Ay, kas makita yung mat, Anita. May saak mat abakla. Nabayag apanawan ngay limlimod ko kada kayo daytoy. Anya? Ay, pakawanan dak. Imapalak lang amin iti anak ta. Gaputo nakapinpinta sa babae. Kaya't kumatiyagbalin na transgender akas kinkwana. Anya? Ay, jaklaim pagarup amay saka mat gayam abakla. Natawid ni Julie kanyak ti kinabakla. Awanan ti maramidak iti dayta. Ay kunakon ket, amay saka mo tabagla, tatang. Nabayagan na nadlaw ko dayta. Jaklay bagbaga. Naibutak-takan ti palimod ka. Sapay la kuma, tamawatan dak. Ay, Diyos ko! Ay, itataam mo yung tipudpud no akin na tao. Hawagan da mutan iti Romana. Anya? Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.